Mkaka si wabwino kwa munthu wa ma-ulcers. Munthu wa ma-ulcers samayenera amwe mkaka kuphatikizaso munthu wa gasi. Munthu wa gasi asamwe mkaka chifukwa chokuti mkaka uja umapereka temporary relief, mmamva bwino kwa kanthawi kochepa, komano umapangisa kuti acid atulusidwe wambiri. There should be more acid than the expected one, than the normal one. Ndeno chimene chimachitika nchokuti when the food is very hard to digest, the stomach produces more acid for that food to be digested. Mkaka is very hard to be digested. So I would not recommend munthu wa ma-ulcers azimwa mkaka. It's not good. You better stop. Nde sizimakhala zabwino kuti munthu ulikale ndi ma-ulcers, uli ndi gasi, ndi acid atulusidwe so ambiri, zimapangano irritate zilonda zija. That's why we don't recommend munthu wa ma-ulcers komanso wa gasi azimwa mkaka.